Oke, yo. Dendang badendang banti baganti, dek lalai, oi. Yo nan banyanyi basamo-samo, yo banyanyi basamo-samo. Mangko ajo lun kini juo, ondeh lala, ondeh. Tingga wakatu manantinyo, tingga wakatu manantinyo. Nan ka balai di hari sanjo, tibo di sanjo mambali lado. Baa ibo hati nan jando, mancaliak ajo nak juo nio. Dek ajo nan nio juo. Agak-agak baru diagiah, pikia-pikia sabanta jadi. Mangko denai maagak kini, supayo ciek nyo lah sampai mati. Mangko den agak lalu manjadi, supayo ciek nyo sampai mati. Kama lagu tu, Santa, jo Malin ka manyanyi, baputuih lo, Santa. Bukan masalah putuih. Iya. Ha, jadi carito e, pantun ko gantuang. Dek ajo agak kagak, dek urang lah duo. Kan baitu pulo kecek Yuang Nyuik tadi. Iya. Nan Malin model tu lo, jando lah mulai arok, dek ajo alun juo. Jon ju nio ka nyo lai. Jadi, Tek Leh, bukan mukasuik ati ndak mandapek. Bukan mukasuik ati ndak nio capek. Iya. Tapi gunuang ko kini susah didaki tu, bahasa bukan gunuang susah didaki, Malin. Itu bahasa nah. Kalau mancaliak parlente, muko ajo parlente, Malin, ni kan. Kalau bantuak ajo gagah bana. Iduang rancak. Malin. Ah, cubo tu nah. Kalau masalah itu tu, kalau kemampuan ajo, kalau masalah iyo rumah tangga, bantuak, ya, bantuak tadi, ya. Ya. Kok becak tadi lah baru nampak. Ah, lapor sanggup sabananyo. Samoto lah bara buah bali dia, kan? Becak buah tadi tu. Ya, bara buah. Tu becak nan putiah tadi tu? Ah, itulah baru lu tadi, kan? Ah, baru. Ah, tapi kebutuhan ko lun pikian ko bentuk dah tu. Bukan. Kan lain dak modenan episode nan patang tu, nak. Ayam birugo lelo capo bakukuak sadang tangah hari. Bakukuak tangah hari ko baa? Diambiak pagi cako, tabangkalai lah sudah sajak kapatang kalam hari. Jadi, Malin, kalau dek ambo, iduik punyo, kalau bahaso Piaman tu planning namo, Malin. Iya, iya, program. Program. Planning. Planning tu bahasa Inggris nak, Jo? Ah, perencanaan. Perencanaannyo yang matang. Jadi di umua 26, umua 27, tu pas sadang elok. Ibaraik ko ayam lapeh dari lapau. Kalau ado ayam lapau mah, kan sadang-sadang diapik ka urang tu. Ah, lapeh dari tu sangenek. Jadi mangaja ko pas, kancang, eh. Iya, iya. Ah, nan di urang kini, kalau kito mancaliak sanak, magak-agak, eh, umua 18 nyo lah laki bini. Malin. 18 sabananyo ndak buliah, Jo. Karena alun matang persiapannyo lai. Nah. Kok ketek samo ketek, kiniang samo kiniang, baa lah model anak bisa. Umua nan kiniang je badan tu umbua-umbua sudah lah, Malin. Umbua-umbua ko baa lah maksud Jo? Lah gadang. Ndak ko umbua-umbua ko samo jo umbua-umbua makanan di lauik ko lah, Tek Leh. Jadi, Malin, kalau kito caliak kini, kalau di kasus perceraian suami istri, kalau di mamak kantua KUA, nan urang nak sadang ciek tadi tu, Malin. Dek karano perencanaan di dalam sabuah melangkah dalam kehidupan itu ndak ado, Malin. Lah, dek ambo kini mungkin urang mancaliak, oh, garobak lah baru. Iko lah ado. Tapi kalau persoalan itu, mancaliak jo manilai, nan ma nan cocok ka induak bareh. Mancaliak induak bareh ko, Malin, bareh samo putiah, Malin. Kok duku samo panjang, tapi nan ma nan bareh Solok nan boneh, nan ma nan bareh Jawa, ko nan agak payah manilai. Sabananyo namo anak Jo ko nan baa nan boneh-boneh ko nan baa nan boneh. Boneh ko banyak lo mah, Jo. Lah. Boneh nan itam, eh. Ya. Ah, boneh nan kuniang, eh. Ah, nan ijau, eh. Ah, nan ma ka Jo piliah sanak? Kalau Malin kan mancaliak dari rono. Ndak buliah ko, satu lai Tek Leh ka mancari nak, Tek Leh. Ah, mancaliak ndak dari rono ro, Malin. Atau dari raso. Jadi kalau dimakan, Malin, badaceh. Oh, tunggu dulu, Jo. Kalau Ojo ngecek tu berarti diraso. Jadi dicubo lo dulu gitu. La ilaha illallah. Ndak buliah tu, Jo, tu ndak buliah tu, Jo. Ndak ado, kupiah teliang, pangana teliang, Malin, namonyo. Ndak buliah tu, Jo. Indak itu doh, Malin. Oh, ndak itu doh. Jadi maksudnyo apo? Ndak. Ndak itu, mak, jadi cubo pangana, Malin. Ndak itu maksud Jo kan itu doh. Dek Jo ko nyo pikian sudah lah tu. Ama yang pas, yang sesuai, jan ado Indak itu doh, dek raso bacubo ko lo tadi ko, ha. Ndak, danga lah Malin lo. Masalah tadi ndak sadang ciek. Ndak sadang ciek. Erosi Malin ni. Ko kalau ndak sesuai dari kini, wak. Tabaco ndak sadang ciek. Terjadi perpecahan dalam rumah tangga atau batambuah lo ciek lai. Itu mangko we Malin, makan sampai kanyang. Minum sampai lapeh auih. Abih tu urang punyo kandaraan jo. Yo. Dak sangko baliak, ciek. Apa kredit tu ciek lai? Yo, kredit ciek lai. Ndak talok lah tu bacakak yo. Yo, rumah. Kacau yo dia. Kacau yo dia. Sangko Malin, sesuai lah betul. Sangko Malin tu dia, comoek siko, comoek siko, raso siko, raso situ. Itu mangko. Tu ndak buliah dah, Sunan. Jadi, carito ndak sadang ciek ko, Malin, adolah baa awak marencanakan supayo ciek ko awak pueh. Iyo. Ndak buliah diganti-ganti. Agak-agak raso kacameh, tagak, tagamang tantang kacatuah. Tagamang tantang kanyuik. Artinyo bana, Malin, wak punyo ayam birugo lelo capo ko, Malin, ah. Punyo planning dari kini. Di umua 26, umua 27 nikah. Umua 30 anak lah umua 3 tahun. Umua 40 lah 13 lah SMP anak. Batua, Jo. Kadang-kadang. Itu ko mangecek bana tu, tasingguang Malin mah, Jo. Bagus singguang, Malin. Sadang Mak San se ka pandai nak sadang ciek dah. Nak San basaluang pandai. Ha. Basaluang pandai. Barabab pandai lo. Barabab pandai. Alat ko mulai abih ya, suaro, mambuih saluang ko. Rabab lai. Rabab lai. Itu nyo tu rencana. Itu nah rancak, eh. Iyo. Kalau di Malin giko jo, Malin kan yo lah kawin ko jo, ha. Yo. Ha. Weh, kawin barangkali Malin kawin. Anak Malin lah duo. Ha. Bini Malin ciek. Apapun bini yang patang je jelek tu? Yo, patang tu. Yo, yo, kini tadi nan guru tu, ha. Tu bini ambo tu. Oh. Baa na, aduh, tetap masalah rumah tangga pasti ado jo. Nah, Malin tetap ciek, tetap ciek, ndak buliah labiah-labiah jo. Yo, jo kan memang ado rencana tetap ciek, ciek di Payakumbuah, ciek di Piaman, ciek di ini. Padang ciek. Insya Allah, Malin tetap di ciek. Tunggu lo, Jo. Jadi, mode tu lo tu, Jo. Jadi, di Payakumbuah ado ciek. Berarti Malin itu lo semua anak. Di Piaman ado ciek, di Setebak ado ciek. Di Kalumbuk ado ciek. Di Alalaweh ciek lo gitu. Untuang urang rumah Malin manonton, nah, cakak di rumah. Jadi, nak sadang ciek ko sanak. Kito ambiak hikmahnyo, kito ambiak pelajarannyo, nan ma nan patuik sadang ciek, nan ma yang indak sadang ciek. Kalau beramal tu, jan sadang ciek sanak, tambah taruih, tambah taruih, tambah taruih. Kalau tu Malin setuju tu. Ya. Kalau baamal ko ndak buliah ciek tu. Ndak buliah ciek. Ado ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan, 10 ajo. Buliah. Buliah. Jan terhingga, nak. Tak terhingga. Tak terhingga. Kasih. Mode cacing dalam lingkaran dimatik-matik aja. Tak terhingga. Itulah cacing lo, bingung Malin mandanga cacing tu. Cacing tu baguluang-guluang, baa lo caro tu? Indak, cacing yang mode dimatik-matik tu, Malin, nah, tak terhingga. Beramalan. Oh, matik-matik. Iyo, kalau ciek tambah ciek bara, Malin? Ciek tambah ciek limo jo. Weh, santiang, Malin. Bisa Malin tatak di grosir, bangkrut langsuang. Kalau grosir ciek tambah ciek tigo, Malin, untuang ciek deh. Kalau Malin langsuang limo je, kalau di grosir ndak ado urang balanjo, Malin. Oh, jadi ndak bisa Malin di grosir? Ndak bisa doh. Tutuik toko. Berarti lah sitiap malamar amak Malin ka grosir ndak pernah tarimo doh. Iyo, bantuak teh ya, kapalo, namo? Piah teliang. Pangana teliang lo. Pangana teliang lo. Batua, Tek. Ciek, ciek limo. Di ma Tek lewat beko Malin tunggu beko? Oh, nak Malin kundang lah. Malin tunggu. Malin tunggu. Jadilah. Malin tunggu. Jadi, Jo. Mak. Amak kan aniang-aniang tadi, Mak sakik gigi, yo. Oh, sakik gigi, Mak. Ada sakik gigi lo, Mak, dia mandanga kami. Jadi hubungan Jalan, jalan. Apo namo istilah nah? Efek samping kato Ajo. Di zaman kini tu, nan ndak sadang ciek tu, efek nampak dek Ajo di zaman kini. Efek, eh? Iyo. Banyak mudarat, eh. Banyak ndak batua. Contohnyo. Ado urang ko ka, iyo nah babini ko. Babini, ciek batambah caliak. Ndak ado nan salasai, akhia baliak jo bini ka batamo jo. Nan elok ko jo bini batamo jo. Nah, tu soal babini. Babini, kalau ka makanan. Nah, ka makanan contohnyo? Kalau talampau banyak nah makan mako tu sakik lo. Banyak nah makan, apo ko, kolesterol lah nyo. Iyo. Makonyo makan tu pas-pas. Kolesterol ko bantuak, Len? Kolesterol tu, mode siro, si koles ko tambah siro tu. Yo, mbak, mode rong tu dah. Oh, mode rong, ya. Jadi tanyo lah masa tu, Jo. Jadi, Mas San, kalau dampaknyo kecek Mas San, ndak sadang ciek. Iyo. Kalau secara negatif, oto talampau banyak dibalian urang. Rumah talampau banyak dikupak urang. Ameh talampau banyak dirampok urang. Kalau indak sadang sangenek. Iyo. Kalau bini macam tu. Kalau Kalau bini tu. Iyo, nan mambuek urang tu babantuak itu tu baa lah kiro-kiro tu. Ya. Atau nak manenggang parasaan tetangganyo atau dan lain dunsanaknyo, ndak mancapai bantuak itu doh. Ah, iyo. Samantaro nyo bisalah bantuak itu. Kok rumah balenggek, kok oto bakilek, kok bini kamek. Ah, nyo bantuak itu zaman kini tu. Ya. Tambah ciek. Ah, ya, sabanta lai nyabuik. Ya, ya. Samantaro keluarga atau familinyo, iyo, baa lah namo jan, susah, ya? Jan ka dapek ampek ciek, sia payah kan, agak bitu ah. Ah, jadi, itu baa kiro-kiro. Jadi, sanak, kalau carito nak sadang ciek, buliah sajo tu sanak punyo rumah ampek, buliah punyo oto 10 ah. Tapi tugas kito duo di ateh dunia ko. Wa aqimus shalah wa atuz zakah. Hiduik dalam keadaan salat dan hidup untuk memberi. Iyo. Jadi, apo yang ka diberikan? Ibadah, kan? Cubo ibadah tabo tu. Ya, oto 10 ah, kalau ado untuak anak panti. Iyo. Ha, yang bisa mamakai, silakan pakai. Buliah dikelola dek awak sorang. Iyo. Ha, silakan. Kalau diagiahan ka urang, beko nyo palonsong lo. Iyo. Salah guno, cak awak kelola. Bisa bamanfaat untuak urang banyak. Iyo. Sudah tu, punyo rumah ampek. Ha. Ndak tapakai doh. Ndak tapakai doh. Ciek dipakai untuak keluarga, yang tigo lai jan dikontrak ah. Kalau bisa, kalau ekonomi cukuik, ya. Iyo. Kalau ekonomi cukuik, untuak bisa buek panti jompo, iyo, panti asuhan, untuak panti asuhan, untuak berladang dan berladang amal di ateh dunia nangko. Asal jan tampek nan indak dah. Indak. Sudah tu, kalau bini, Cek Masan. Kalau urang bini nak sadang ciek, sia nan tanayo? Banyak nan tanayo. Ah, banyak partamo. Tanayo. Amak tanayo. Yang kaduo. Mintuo. Anak tanayo. Katigo. Urang kampuang tanayo lo. Yang kaampek. Hah? Bini e nan kaduo tanayo lo. Iyo, batua. Nan ma nan bini kaduo, bini yang sadang ditinggal, eh. Iyo. Bini yang samonyo bini partamo, eh. Iyo. Kalau pindah bini yang kaduo tadi, berarti bini kaduo lo nan tinggal, ya. Ah, itu. Itu. Iyo, bantuak itu. Iyo, bantuak itu. Ajo kalau awak misalnyo nan sadang ciek tu. Bini Ajo ampek. Ya. Cubo carian tigo. Ya. Nggak ciek. Jadi, nan tanayo tu urang nan mandapek jando ajo, lah bekas ajo. Indak, itu yang tanayo jando tadi. Karano ndak ado uda lai, kan. Itu urang nan mandapek. Oh, iyo. Nan ditinggaan ajo ko kan, berarti banyak kalau model tu, Mak, kalau punyo bini ampek, jan dipalapeh jando. Jan palapeh jando. Daripado tanayo lu kan. Iyo, urang lain awak. Kalau nak tanayo urang lain tu dipakai ka ampek-ampek. Ah, rancak lah, ya. Pakai taruih. Rancak lah, ya. Apa lagu jo kini lah? Ah, awak lagu kini, kito soh rabab, kito caliak nan ka lalu cek lah.